Unsay English sa manok? Baboy. Maliing. Unsay English sa manok? Chicken. Chicken. Tama. Yay! Ikaw, Lisa. Eh. Unsay English sa baboy? Pig. Ha? Pig. Tama. Unsay English sa palaihig banig? Sa English sa Kabaw. bitin. Snake. Snake, tama. Sa English sa kanding. Cow. Mali. Ngink. Wala ko sa English. Cow man dyan. So, Cow. Wala man dyan. mali. Sa English sa kanding? Umbo. Kabaw. Goat. Cow. Unsay English sa iro? One. Very good. Kuha. Unsay English sa papa? Papa. Ay, Daddy. Hawa. Unsay English sa papa? That father. Very good. Good job. Unsay English sa mama? Mother. Good job. Unsay English sa balay? House. Good job. Dakuwag ka ni Hanaw eh. Unsay English sa walay pa toothbrush? Unsay English sa ngipon? This. Very good. Unsay English sa gulay? Kamunggay. Unsay English sa kamunggayan? Kamunggay. Ay, sa gulay. Unsay English sa gulay? Kamunggay. Sa English sa sa gulay. Vegetables. Very good. Salam. Unsay English sa lubi? Lubi-lubi. Ay mo, sa English sa lubi. Coconut. Good. Unsay English sa iring? Cat. Very good. Ay, tuloy te. Unsay English sa kanon? Rice. Good. Unsay English sa langgam? Bird. Bird. Good. Unsay English sa chinelas? Slipper. Good. Patoy. Sa English sa lapis? Pencil. Good job. Sa English sa maestra? Teacher. Good. Sa English sa unsay tawag sa batang nabunalan? Tama, mama. Unsay English sa
Nakalipang. Makaunin ko. Unsay English sa kabayo? Horse. Ayo tuloy ite horse. Unsay English sa orasan? Clock. Good. Unsay English sa hangin? Umot. Unsay English sa hangin? Umot. Ear. Ear. Unsay English sa mata? Eyes. Good job. Unsay English sa ilong? Nose. Sa English sa kugkaon? Fun. Mana.